yie gorngv daaih gorngv laengz zingh deix hnangv, bun wuov to Jenny and A, you guys are so blessed to have all these people here today to celebrate this special day with you guys. So try not to forget the people that are here for you. That's pretty much it. Laengz zingh, okay? Wuov, bun yie sai-diex tengx gorngv dien. Haih hnamv cuotv nyei waac gorngv, naaiv nyungc dorngx mbuo yaac mv faaux jiex mv baac naaiv ndau wuov zien-zien horpc ndau wuov jouh zoih sai-gorx mbuo zoux mienh mv baac ninh mbuo maiv haih sipv mienv daaih, ninh mbuo heuc yie faaux daaih mbuo dangx ninh mbuo sipv mienv, ninh mbuo gorngv heuc cuotv, heuc jienv yie mbuox mv cuotv, mbuo yaac ndau wuov gorngv dauh mienh mv cuotv nor, cuotv daaih yaac mv haih gorngv haaix nyungc, se daaih laengz zingh gorngv maaih ninh mbuo gorngv ndau wuov eix hingv caux ninh nyei ndau wuov auv naaic jiex ninh nor, ninh mbuo maaih i dauh mbuo cingx daaih haih duqv buangh mbuo yietc zuangx mienh muoz. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz zungv daaih njoih, daaih bun ninh mbuo dorh jienv ziangh hoc daaih, guangc jienv ziangh hoc daaih, ndau wuov daaih houc ninh mbuo i hmuangv. Gaax hingv bun ninh mbuo i hmuangv orn jienv jaa, ndau wuov yaac ndau wuov bun ninh mbuo gorngv ndau wuov cai-doix dunh yunh, bun ninh mbuo benx domh hoz fu'jueiv, bun ninh mbuo yungz duqv dorn yaac koi, yungz duqv sieqv yaac nzueic, doqc sou zieqv nzaangc dauh dauh haiz. Gorngv yaac laengz zingh mbuo mienh camv daaih njoih ninh mbuo guangc jienv mbuo jiem gong nyaanh gong, guangc jienv mbuo ziangh hoc daaih, gorngv daaih houc ninh mbuo norm cing-jaa yinh. Gorngv ndau wuov mbuo yiem go yaac daaih yaac cing-gitv nzuonx yaac baengh orn. Naaiv yaac daaih ndau wuov mbuo yaac mv haih gorngv haaix nyungc camv, yaac maaih bung yaac ndau wuov ninh mbuo ganh fingx, maaih bung mbuo mienh. To say thank you for coming from near and far to celebrate my sister and A. I wanted to thank A's parents for taking the time and really taking, how would I say it? Really doing what's right and honoring my sister as their new daughter-in-law. Everything that you guys have done for her today is absolutely grand, beautiful, and I appreciate Vern and his wife for appreciating my sister. And I want to thank my family from coming from very far away to see all the two different cultures really mesh and how beautiful it really is. So thank you for inviting us to be a part of this beautiful day. And that's it. Thank you. Ziouc a'hneiv laengz zingh camv jiex da'yietv diuc, se laengz zingh taux nyei dorc, nyei weiv, gorngv yungz duqv dorn daaih, se yungz zuqc qiemx dauh sieqv. Aengx laengz zingh taux liouc mingh liouc daaih buangh zuqc mbuo ganh Laauh Guoqv nyei mienh, zorngc nyei se juangc guoqv daaih nyei mienh, Laauh fingx, se maaih maengc duqv buangh ih hnoi hlo faix se gorngv ei mbuo nyei loz-hnoi fuqv-hei zeiv maiv zeiz daaih nyei, zong-zei mienh gorngv wuov nyei daav gox leiz nyeic. Ih naaiv zoux daaih se ih hnoi ninh mbuo zien-zien naaiv nyei naaiv maaih ziex dauh zuqc tengx liuc leiz laengz norm gong hnangv, mv baac se maaih mbuo ziex dauh nyei daav zuqc nyei daaih tengx ninh mbuo dorng jaa puix seix. Nyeic daaih laengz zingh taux yie dauh fon eix nyaam, se mbuo i dauh duqv guangc daaih duqv gorngv loz-hnoi mbuo maaih fu'jueiv ndaangc mi'aqv, mv baac mbuo mv gaengh dorng jaa, mv gaengh benx mbuo nyei zien mienh seix. Ih hnoi se zuangx mienh dorh jienv fuqv dorh jienv liouc zong, mbuo ndau wuov liuc leiz nqa'haav mbuo dauh dauh yiem naaiv gu'nyuoz mingh daaih haaix dauh yaac maaih fing maaih soqv, mv maaih haaix nyungc bun mbuo dauh dauh maaih cing zipv zipv, maaih njang-laangc buang jienv mbuo gorngv dauh dauh nyei dorh jienv fuqv buonc daaih bun fongc horc mbuo i hmuangv nqa'haav eix caux jienv eix nyaam nyei weic huon jienv guoqv yaac nor jiex liuz ziangh mienh benx seix, ziangh jaa benx dorngx, ziangh ndiangx benx gemh, Horqc qiex sen zaih horqc moc sen baav wangc zuqv cin-ndongh wangc nitv cin-sien, nqa'haav hingv bun mbuo tin yaac mbuo horpc, deic mbuo horpc, mbuo i hmuangv mbuo horpc, zaangc sen dongh louc nyiec suiv dongh zunh gorngv nyei mingh haaix ndau yaac benx ziangh dongh hoz fuqv gueix, hnamv taux haaix nyungc duqv taux haaix nyungc. Maaih diuh cuih-baeqc nyomc jienv, oix longc siqv nyomc siqv, oix longc jieqv longc jieqv, oix longc ข้าแต่พระพ่อ และประกาศในที่ชุดต่อ และก็ขอโทษขออภัยทางแขกผู้มีเกียรติทั้งหลาย ในโอกาสนี้ด้วย และท้ายสุดนี้ข้าพเจ้าขออวยชัยให้พร ทุกๆ ท่านที่มาในงานนี้จงมีสุขภาพเข้มแข็ง และกลับบ้านถึงเฮือนด้วยความปลอดภัย ขอขอบใจ Naaiv waaic se yie nyei muoz-doic, yie yaac mv gorngv haaix dauh mbuox, mv baac yie laengz zingh haic nyei nauz mbuo nyei miangh mbuo, nyei san youz mbuo, nyei san nziex mbuo, caux jienv naaiv yietc zungv nyei meix nziex mbuo, goiv nziex mbuo, naaic nziex mbuo yietc zungv daaih tengx duqv yie kouv gau, caux jienv meix nziex mbuo ziex dauh nyei daaih tengx duqv yie kouv gau. Yie yaac laengz zingh camv nyei oc. Laaix yie maaih dauh fu'jueiv naaic, gorngv laengz norm mingh hnangv daaih mangc ninh mbuo tengx yie kouv daaih oc. Laengz zingh camv gau. Aa laai mbuo jiex go gau yaac oix zuqc daaih, laai youz mbuo mv jiex Seattle go gau, Portland nyei gauv mbuo, nyei miangh mbuo ndongc haaix kouv yaac oix zuqc daaih. Go ndongc haaix laengz zingh camv oc. Nyei wuov caux jienv ndau nyei hnangv Richmond deic, kuv youz mbuo kuv nziex mbuo yietc zuangx muoz-doic haih gorngv nzengc aqv. Daaih nzoih gau caux ndau mbuo setc ndau yaac daaih. Ndau wuov qiex maaic. Maanc haac zipv kiv naaic liouc faam gouv lorz nyiemc naaic nyiemc ziangh daaih lorz zuqc lorz jaax. Se nor se naaic weic ziangh fuqv hei naaic zinx zeiv dingc oc, weic naaic huonc ginv guoqv puix ziangh oc, jouh zeiv njiec naaic yiem naamh naaic puix yiem nyei nyouh lorz naamh lorz jouh nyouv jaax zingh dunh oc, yunh oc. Se nor se naaic jiem nyei naaic liangx nyei naaic hongc korv weic lorz naaic yiem luoqc junv houc sienh oc, huonc oc. Nzoih liangx aqv, daaih fingx aqv, daaih sopv nyei houc lorz buangh ginv nyei naaic nyiemc yaac se orn. Se nor se naaic siem saah jaax-jiuh naaic zinx ninh wuov nor, zingx benx se naaic zingx wuov maanc nor ninh se nor se naaic tin-beiv deix mengh aqv, yiem yangh ginv oc, ninh hlo dongh loz fiem dongh aeqv oc, fiou zaangc se naaiv dongh jiuh naaiv zornc zinx wangc hnangv naaiv ndaangc nzengc zoux maiv yangh leih oc. Tov laengz zingh oc nyei ndau wuov, tengx daaih hiuv wuov mbuo mienh camv oc nyei ndau wuov yietc zungv mienh muoz-doic, tov laengz zingh oc.